Aziya onoráre kessú endilla jinis deháiyum de, ze jinisgín onorá honótte no dekó, é jinisgín háli sóge sai no fare, manúic ókkole no deké. Nombor 1, human skin. Human skin óilde manúic ókkolor sam. É manúic ókkolor samoré microscope di sailé hondilla dahá za, aziya añára saiyum. Añára tó añárar gaa samoré dekí de teil teilla, kintu microscope di sailé é gaa samín becá beci fáça fáça, becá beci bák bák. Ar zodi añárar oñloré microscope or nise rakíyore zoom goríyore saidde dekíle becá beci añk ókkol dahá zaibo oñlor mazé, ar kúñda kúñda jinis ókkol dahá zaibo. Aró becá beci zoom gorí saidde dekíle oñlor pattern or mazé hana ókkol asé, siddro ókkol asé. É siddro ínottún gám ókkol keéngorí neeledde hana bái ín dahá za bála goríyore. Ziín gaattún gám neele, é gám ín saitté normal sóge becá beci muckil ói zagói, kintu microscope or nise di saidde dekíle, microscope di saidde dekíle becá beci zut gorí dahá za kibáfe gám ín neeli córilottún bairor. Nombor 2, human bone. Human bone óilde manúic ókkolor añçí. Manúic ókkolor añçíre tó añára becá beci gura táite lóti dekí de teil teilla smooth hísafe. Añára gura táite lóti hoói aiyídde manúic ókkolor gaar bútore ze añçígin asé, añçígin becá beci sokto mozbut. Zettót mazé manúic ókkolor añçíre microscope or help loiyóre saibá becá beci taajjub amikká ói zaibá goi. Zettót mazé manúic ókkolor añçíginore microscope ot mazé diyóre saibá becá beci kokoliya zali ókkol dahá zaibo manúic ókkolor añçí bútore siddro siddro hana hana gañra ókkol. É añçír mazé hana hana zal zal asé de ín dekíle endilla lage de modú hugor bahár moto lage. É añçíre zal zal siddro siddro dekíba de tuáñr háli sóge noó, microscope or saájjo lodde dekíle onorá endilla dekít faribá de. É manúic ókkolor añçír taajjub ar rohossó gínoré dekíyore hondilla lage comment goríyore oboicco zanaiba. Nombor 3, curd. Curd óilde doi. Doi ziín niki dudóre buáiyore hoddin baade hái ínoré hoó de curd. É doigínoré zodi microscope or saájjo loi saádde dekíle é doiyór mazé becá beci bacteria ókkol táke, dekíle taajjub lage de, endilla dhor lage de, endilla bacteria ókkol asé becá beci doiyór mazé. É doiyóre zodi microscope or saájjo loiyóre zoom gorí saádde dekíle uggúa duwa noó, becá beci házar házar bacteria ókkol loredde dahá za doiyór mazé. Kintu doiyóre buá de ikká de ikká lorat táke de bacteria gúne. Zodi doiyór mazé bacteria no de dekíle é doigín no zome. É doiyór mazé ze bacteria gún táke, é bacteria gún manúic ókkolla bóli hótara noó, harmful noó. Manúic ókkole hái faribó doire, doi zodi hádde dekíle manúic ókkolor sástolla bóli becá beci faida, manúic ókkolor gaar amiyatolla bóli becá beci faida. É bacteria gún dekíyore honó dhoraibar nái, é bacteria gún zodi no de dekíle doi no bonibó. Ar tuáñttú zodi doi háite bála lage de dekíle goat lekíyore comment goró. Ar é doiyór mazé ze bacteria gún dahá za, é bacteria gún tuáñr háli sóge honótte no dekíba, microscope or saájjo loiyóre sai faribá. Nombor 4, ball pen. Ball pen óilde holom eriya, holom ókkolore tó añára becá beci use gorí, kintu é holom gúne kibáfe leké ín añára honótte dekí de asé né? Duniyar mazé becá beci manúic hom lot fa zaibo, holom bebohár no goré de endilla. É holom gúnottú cíyai keéngorí neele kibáfe leké ín becá beci hom zani. Zettót mazé microscope or saájjo loiyóre holome kibáfe leké de yían saidde sailé é holomor matár mazé uggúa bol asé. Zettót mazé habosor uore holomore lekíbolla bóli dhekka mare, dhekka marile mottor é holoz zibá asé bol, é bol gúa fakka cúru dóre, bol íba fakkaiyóre cíyai loiyóre, fakkai fakkai cíyai nela cúru ó, tarfore manúic ókkole ziín leká ín, ín lekí fare. Zettót mazé habos loi bazaiyóre é bol gúare holomot bol táke holoi, é holoi gúare théle, thélile mottor holoi gúa fakkaiyóre tarfore leká cúru ó. É leké de ín tuáñr honótte háli sóge no dekíba, microscope or saájjo loiyóre soódde dekíle dekíba. Tuáñttún e video gán sai bála lage de dekíle uggúa like goríba, ar video gán share goríyore oinno zonoré yó dekár cúzuk gorí diba.